Mantap. Inilah lagi mengocek jeruk purut. Lalu dimakan lap. Apakah rasa jeruk purut yang sebelumnya masam makannya tanpa apa-apa langsung? Jangan ditiru atraksi ini karena sangat berbahaya. Ternyata udah habis dua. Habis dua. Lihat apakah efeknya ternyata batuk-batuk. Seger katanya. Mantap jiwa. Mantap. Nomor 2 Indonesia. Itulah cara mengobati batuk yang nggak ada berhentinya. Ya. Makanlah jeruk purut tanpa bantuan apa-apa. Dikocek kulitnya, dimakan isinya, dirasakan masamnya. Ternyata batuknya hilang. Sehat, kuat, mantap. Terima kasih.